basiya episode ya 8 kuri filime yacu bayise ngo iki The Forest bunduki studio 1852 mu mwaka wa 1852 I killed my wife. nishe umugore wanje. I left my feelings behind. Amarangamutima yanjye yose nayasize inyuma. Sacrifice my beautiful wife. Umugore wanje ndamufata mutanga nk'igitambo. Fill the dreams of the forest. Kugira ngo nuzuze inzozi z'iryo shamba ryari rifite. Succeeded. Gusa iryo shamba ntirihaga pe. Kw'amagambo. Start from the day I killed it. Uduhere ku munsi niceho umugore wanje rero. Stopped destroying my brain. Yatangiye kundimbura ubwonko arabumunga muri nje ndani. Hasina became a devil. Hasina yahindutse inyamaswa, yahindutse sekibi, yahindutse ikibi. Makes you never come back. Iya kujanye muri iryo shamba ntuje urisohoka. Pamagambo. After killing her daughter, rero nyuma yuko nishe umwana we w'umukobwa, ubwo ni wa mwana twatangiye batambamo igitambo, she became annoyed and decided to come back. byaramubangamiye afata umwanzuro wo kugaruka, byaramuriye muri windani. I regret to kill her. none uyu munsi ni kwicuza umwanzuro wafashe wo kumwica. Jewe isho effect waneditinze bunduki studio The Forest episode ya 8. Kora subscribe aho hasi dore twaminutse akajana tugiye kukajyamo. Nimba utatarimo sabu yawe umenye ko nawe uri kuduteza iki niki. Dutangiranye dumba mwishamba ribyo ari kumva. Dutangira gukanura nk'uyarwaye. Director ni Soroba, niwe nyiri filime, akaba executive producer, akabici byose. Hakuno dumba vaneyo Bibiliya. Dumba vanyo Bibiliya. Ibyo ari kubona muri aya mashyamba gusa. Cyawe cyacho dumba raso ako ni igiki kiri muri aya mashyamba. Soloba Films munakore subscribe aho hasi kuri channel iki byose. Ishyamba rimwe The Forest ishyamba twumvishije inkuru yaryo. Ibigwi Van Studio baba bigizemo uruhare kugira ngo ubone filime ku gihe kandi uyibone isa neza. Sasa hakuno duheruka ikigabo cyakurikiye umugore mama w'abana tuza nayo ni producer Analiza Empire simuyizi genge yanjye ngiragire Odiro producer niwe music composer ngiragire assistant director Amadura Pro muramuzi neza cyane. Filime bayahuriyemo abahitinzi makeup artist Mico the Art na Johnny, production designer Mazembe tuseniwe props manager. Filime bayahuriyemo n'abahitinzi shaho executive producer Soroba. Hakuri kigabo deruka cyakurikiranye umugore kumbe ari wakangutse Husina yakangutse tu. Musa ngo yakanguwe n'umwana we watanzwe mu gitambo ntiyabyishimira, none agarutse mu ishyamba kuzironda uri kumutangira umwana. Shewe tu kubasira kubita ramagari kubasiga kubita mama we do shewe ishyamba rimwe yapfuye mu mwaka w'1852. uyu munsi turi 2020 na kangahe urumva imyaka ishize. uri hakuno mu ishyamba kimbia mwandetse nkigendera koko akagenda kigabo hakuno umenyera icyambaraga gishaka kugira iki n'iki gishaka binoza kikagira utuntu tukikorera, gishaka kwishyuhiriza mu nda. Shaka kwishyuhiriza mu nda yagize gutya. Fata imbwa yashyira hakuno. Yibwa mwibuke nawe yatse umukecuru wari uri mu iri shyamba. Kigabo cyavuze kiti ningufata do. Kiramureba kinamwangariye vizuri. Kuramo iyo myenda wambaye. Kigabo gifite kamera itari nziza. None mukava cyankurisha imbwa shana ibyo ushaka. Murisha imbwa kuramo iyo myenda wambaye. Kiravuga kandi niko nkubwiye. Nasema unafanya haraka, gira vuba ibyo ukora byose bikore vuba. Turacyari mu ishyamba rimwe.
turacyari mu ishyamba rimwe ndakwinginze anyinginze kigabodo kugura yatangiye kwiyambura ibintu n'ububwa nawe nimba ujya ugira kamere nk'iyo umenye ko ari ububwa cyobo imbwira byanga imbwira hano ntabwo ivuga rumwe na sebuja nyibuke ntibishimiranye urishimbwa kiravuba vuba gira byo ugira ariko kiravuba kigabo nacyo gitangira kwiyambura umenya kigiye gufata umugore ku ngufu umugore yifite ikibazo cy'abana be yabuze kigabo gitangiye kubivangamo irari ryacyo bwite gira vuba si byo ugira vuba ryamari ambe nishyuhiriza mu nda ngira utuntu mba ndi gukora hano imbwira byanga bose ariko ibintu burimo bose ubona utazapfa uri imbwa niko imubwiye kigabo hano kigabo hakuno sinzi ariko kwa kundi uhebera urwaje se nyine wakora iki kimurusha amaboko gifite imbunda kumva barakwereka hakuno husi nuko ari hano sinzi filime witonze gake bucece mwakoze subscribe share na comment cyamuzi kwikoreshwa buri upload gusa cyawe titibura unakiraho mwibuke duheruka kakana kamucana bikaraka yahingutse hano n'ibiki biri kumba wa ese iri shyamba rifite icyo kibazo ntarabona ko inyuma ye hari umuhagaze inyuma nawe ateye neza nk'akakana agenda jojoba amaraso do cyewe inyuma ye hari igihari Yesu Kristo ku igare rye tangira guhamagara icyo gihamagara sinzi n'iki cyose uyu biramucanga ariko do biramucanga sinzi ariko do tibrawuni bisa nkaho bamurisha umutwe ducira amaraso abandi bagore bacira amazi yacira amaraso do tibrawuni nawe uzi ubwenge uri umuntu mukuru uri maco mu mutwe ukizwa n'amaguru ibintu by'ubugoryi ukabireka yakishijwe n'amaguru acaho yagasani turacyari mu ishyamba rimwe ryama hariya nkwereka utuntu ariko mba ndi kwikorera ikigabo kitangiye kubizanamo do ureba ukuntu ibintu bivanga kariyeri buriya nimba uri muri kariyeri gikora utayivangavanzemo n'ibindi iki kigabo nimba cyarazanywe muri iri shyamba n'iki nabyo ubwabyo ntiturabimenye kitangiye kujya gifatirana abagore bagira ariko ibyo ugira nigirire sha kigabo hakuno gitangira kwambura umugore hano nibuka uyu mugore yiburiye abana biwe imbwa nayo irabyanga ariko bose urabona utazapfura imbwa kwe kigabo umugore arasakuza bitanga iki kigabo kikiraho cyumva umugabo cyumvishije amajwi y'undi mugabo muri iri shyamba nk'umuntu wese uri gukora ibintu by'ubugoryi bitemewe kigabo cyagize gutya icyo cyari kirimo kirabireka jye nawe jye ningufata tutazidisha jye nawe tuzabona n'ikigabo gihita gikwepa umugore habuze rimwe ritanga abiri ikigabo cyari kigiye bagasani kumva uko kiri muri ibyo papa w'abana ageze hakuno asaba umugore we habuze gato rimwe ritanga abiri umugore yanahahamutse byamucanze ibaza ariko ibibazo amaze guhurira nabyo muri iri shyamba abuze abana be b'impanga ari gusarira muri iri shyamba yabuze uko arisohokamo we n'ikigoryi gishaka kumufata ku ngufu ibyago koko nta muntu ndi kubona ariko nicyo kibazo kiwe yamubonye yarahahamutse hano biramucanga bigatangira kukurenga kirakurenga hano kirenga umufana ese gutya cyenda mubonye bitanga iki ariko umuntu utarareba iyi filime buriya aba yumva ikigarazi biri kujya mbere cyane amwe muri aho yari gukizwa n'amaguru ntabwo ari we nakubwiye ngo ishyamba nk'iri uryisanzemo ibintu bigutwara bikakujugunya iyo utazi ugahura n'ibindi utamenya ibyo ari byo waraje uje kwishakira umukobwa muteretana mukundana yaje mu ishyamba aje gushaka uwitwa Nyambo
na n'ubu nyambo ntituramenya ibye ngo byahereye hehe, ntituramenya ngo bimeze bite. Abaje kumushaka bose abo uyu nguyu abenyakise nta n'umwe uramubona. Musaza wa Nyambo yarababwiye ati ibyo muhanganye nabyo ntimubizi, yarakwepye twabonye akubita inda mu gishyitsi. Bikomeje kuba ibindi muri iri shyamba, bimaze kuba agaterera nzamba, komeza akizwa n'amaguru agenda nagwirira kugera hano, ahinguka ku nyumba ya Dumba. Hello? Yewe Hello? yewe kwa Dumba umenya yatemye ibiti yarushye asinzire. Dumba vayo. Who are you? Urinde kano Jendi Dumba. What are you doing in this forest? Uri gukora iki muri iri shyamba? Well, actually, I'm sort of staying here. Jenduye hano ndi kuba hano muri iyi minsi. And I'm fighting demons. Jendi guhangana I n'abadayimoni. meet you finally a normal person. What's your name? Ahubwo nshimishijwe no kuba nongeye kubona umuntu muzima. Bakwita Dumba. banyita Dumba. What's your name? Wewe bakwita ndese musore nge banyita Dumba. I'm Titi Brown. Jendi Titi Brown. Who? Inde Titi Brown. Titi Brown. What is that? Waririmbye yese Titi Brown. yote ni wewe. Hakuno uyu nawe yifitiye depression yiwe. Shiri nasema hivi nataka watu yifitiye ihungabana muri w'ikigabo cyari kimufashe ku ngufu yiburiye abana. wapi tuwatafute. Kujya gushaka abana bacu tubabone. Murabakura hehe? Gusa twabonye by'iburu abana bari mu maboko arinzwe. Amaboko yize bari mu maboko y'umusirikare. Uyu byamurenze. Iminsi bamaze muri iri shyamba ni myinshi. None atangiye gura n'ibigabo bishaka no kubinoza, bishaka kwishyuhiriza mu nda bikagira iki n'iki. Ndenda nawe. Bigahindura inya n'imbyeyi. Nawe kibazo. Sheri yangana nakwiyamye. Biramucanga. Yo biramucanga. Nataka watoto wangu. Genda shaka abana banje. Najua. Ese ziko. Wapi? Shaka abana be bitanga iki? Tafuta pamoja. Arabakura hesa ahubwo. Nice. Well, it's nice meeting you. Cyiza gora nawe Dumba we hakuno no yibereye muri hayize. Oh, what are you doing here? Ese urakora icyo? I'm just well, I'm fine. Jeje Titi Brown biri muri iri shyamba byakomeje kumujabuka. Nibi nabyo ntiwamenya ibyo ari byo ari kwepera. Kiswa n'amaguru. To. Sleep, men. Ya mujinga. To Dumba. What? Dore Dumba. What? Uriya mujinga. Niko. I don't understand. Cyari ikintu ntari kumva ariko. What's wrong with me? Urundi gihe mfite ikihe kibazo. Sleep. Hello? Musa. Sha ibi ntibizoroha kabisa. Yigumira mu ishyamba rye. Aripoye mu ishyamba rye. Kumbe hakuno uyu nawe yakomeje gucika ibye. Komeje gucika ibye mu ishyamba rimwe. Cyari mu ishyamba. Iri shyamba nakubwiye ikiririmo ntago ari ikintu gisanzwe. Bimaze hiyongereyemo n'ikindi noneho. Chawe, chiraho, chimwe yakwepye gisanga imbere ye karabaye. Wandetse ngenyine. Yaje mu ishyamba aje gushaka ngo umukobwa bakundana ntaramubonana nubaka kanya ntaramubona ahubwo akomeje kwibonera udushya muri iri shyamba gusa. Yahuye n'umwana, yahuye na nyina, dore nyina nguyu kwereka hakuno hahandi bamwe basize baparitse Dumba mbere yuko ajya mu ishyamba. Hakuno abo yasize hano ku muhanda, yasize abwiye ati guma aho turaje. Why that guys are not getting Se kubera iki bari abajinga badasohoka muri ririya shyamba. Let me go to check. Reka nje kureba wagwani. Let me go to check. Reka nje kureba bimeze bite. Ubu yewe ntiyigemuye. Yatsa pashi. Yinjira mu ishyamba. Mu masaha y'akagoroba bumaze kwira. Iminsi ikomeze kwicumacumamo gake. Yinjiye mu ishyamba. Iri shyamba ari kwinjiramo. Shaye ibintu biri muri iri shyamba ukuntu bingana. Kasa umuzigo yerekeza mu ishyamba. Biri muri iri shyamba ukuntu bingana. Harimo wa musaza utamba ibitambo. Harimo kakana katangije ibi byose. Harimo kamwe batambyemo igitambo. Dore nyina nawe yabyutse. Soroba nawe ari mu ishyamba.
kimwe soro bamaze kwica benshi. Uyu we do arara nimba ari gucuragura, nimba ari uguterekera, nimba ari ukubandwa, sinzi. Ishyamba ryo rimwe, ishyamba rimwe kiraho hari uwavuye umusaza wa Nyambo yageze hakuno. Umusaza wa Nyambo yageze hakuno. Excuse me. Yihanganira abantu ntibagira ubwoba. To ishyamba. Hey! Shawe! Dodo! Yesu Kristo ku igare na nyina Bikira Mariya bahekanye. To. Hey! Iramucanga. Subira inyuma kizwa n'amaguru. Kiri mu ishyamba do. Burira. Aruri kuzenguruka mu ishyamba. Gaje gushaka baje mu ishyamba mbere yiwe. Sinzi. Filime witonze. Nimba babona, nimba atababona. Tarajya kure. Imbere ye. Kimwe kigenda n'igishoka. Cya kindi twumvishe kitwa soroba kiba muri iri shyamba. Hey! Yewe, umusa. Yewe. Biramucanga iki kintu kiri muri iri shyamba. Vipi wagwana bimeze bite? Rebe. Va kuri moto. Checking n'undi. Byose ni kimwe warigezemo. Ntaho wagicikira twe turabizi. Cyawe! Kimuca inyuma. Yakirebaga imbere gikata inyuma. Gifite umuvuduko shawe. Nawe nk'umuntu uzi ubwenge. Ubwo abandi bakizwa n'amaguru yakijijwe n'amapine. Yakijijwe n'amapine ya moto. Iri shyamba nta keza karyo. Shyamba nta keza karyo. To. Hey! Bikomeje kuba ibindi turacyari mu ishyamba rimwe buracyo. Iminsi maze kuba myinshi Dumba yona. Dumba aracyari mu ishyamba. Ubundi tuzarya ibyimejeje wana Dumba. Kanze nkore kava noneho. Kanze vibing. Nijyara kiminyoye neza nka Dumba. Aje hakuno. Ewe. Dumba yaje, nimba yaraje kugira ate? Yaje kwikiranura n'umubiri. Yaje gucurika icupa hano yana. Kambi igihugu umugisha. Dumba yaje mu ishyamba. Gaje kuvanamo amadayimoni abamo. Yaje mu ishyamba aje kuvanamo amadayimoni aba muri iri shyamba. Dumba barakwereka mu ishyamba. Wa musaza ujya utamba ibitambo nawe hakuno. Kize hano. Huye na wa mugabo nawe w'umushimusi. To. Abagome babiri barahuye. Barihuriye. Poli nafanya kama wewe ama inafanya wewe ndikukubaza icyo ukora muri iri shyamba nawe ugatangira kumbaza uri gukora iki muri iri shyamba. Cyatazi uyu musaza ari mu bantu bazanye imivumo n'imikoshi n'imyako byose biri muri iri shyamba. Uyu musaza umva ngubwire warwana. To. Va muri iri shyamba ya masa hakiri kare bigishoboka musaza. Mimi nafanya hapa. Watangiye kumbaza icyo nkora. Ngoje kuza nikwambie. Umva muze umva ngubwire. Haku nimbwa na irabyanga abishwanira. Ukiniangalia. Nani mwenye anajifanisha kama ipo? Ishyamba rimwe twe turacyari mu ishyamba. Dumba nawe ari magenda hano. Iyi akanura nk'uri kurunguruka. Tarakwepa ngakwepe. Dumba urakwepa do. Huye naba ngaba. Ugore we nakubwiye ngo depression yamurenze asarira kuri Dumba. Sinzi ibyo uri kuvuga. Umwe ari kuvuga igifaransa undi cyongereza, abaravuga iringana n'igiswahili n'igifaransa. What's happening? Kibazo kiri ibiki biri ku. I don't have your kids. Abana bawe mfite mata. I don't have your kids, so I don't. Nta nubwo nzi abana bawe rero ntabo mfite. Ugore byamurenze. Spirits, I do not have. Je naje hano nje kurwanya umwuka w'ikibi, naje kurwanya se kibi nta kindi. What? I don't have your kids. Nta bana bawe mfite wa mugore we, nta bana bawe mfite. I don't have your kids. Neza mfa abana banje ariko nta bana bawe mfite mata. Ndakwinginze abana banje. Meza mfa. Arabakurahi. I don't have your children. Nta bana bawe mfite mata, nta bana bawe mfite kabisa pe ntabo mfite.
don't have any children. oya shaka umugore byamaze kumurenga ari hahandi umuntu afata umwanzuro ukabona yiyahuye ukabona byamurenze umuntu ari yahuye arenze umusozi ibaza ariko gufatwa ku ngufu kubura abana be amajoro amaze muri iri shyamba atarya atanywa ataryama byose ibintu birebire ibibazo byabaye ibibazo mumuretse mugake hakuno ati mana yanje Venez, s'il vous plaît, venez. Ngwino Come. itumba zina gafaransa burya simwumvisha avuga ngo venez rebe hakuno shyamba rimwe to kabake mayipori paka saa 12:30 mwana yo saa 12 n'igice nizigero ukiri muri iri shyamba kitu tudakutana nacyo hapa. Hii ni pori mbaya sana. Iri shyamba we nagusukuna riri ntuze sinze kurihuriramo nani ko muze yamubwiye iki gisaza mzee mjinga kabisa. Musaza w'umujinga kweri kuko iki gisaza usikira gifera mugabo akomeza ibye mugabo nituramenya icyo agamije muri iri shyamba ariko tuzakimenya cyambere twakibonye yaje gushaka uburyo afata ku ngufu kumbi dumba yazanye hano. Come this way. Muchano. Come this way. Muchano mwana. Akomeje hano. Komeza ibyo bakomeza. We're nearly there. Here we go. Ebe. Please, careful here. Mwirinde. Calm down. Hakuno. Dumba we yaje muri iri shyamba we ni umukristo arakijijwe. Kujyano. If I can find my tent. Harya ihema ryanjye narishinze hera. Oh, there we are. Araribona yararibuze. Ngize ngo naryo ryajyanywe na nyamuri gitoto. I think. No, I'm sure. Hakuno. Please come. So, Chibyo bagenda. sit down. Byibura shaka ukuntu. Icara hasi. Oh, you need. I have something. Right. Shiramani ndani. To. Some. Shiraku. Milk. Fata matuwe. For you. Hanyuma we. Soda. Fata gasoda nawe umwe mwana. Bamaze iminsi muri iri shyamba duwe nibwo akiza amafite. Supplies afite utuntu two kurya n'iki byose. Spray. To. Kadusenge. To. Bibiliya yangirira. Abura Bibiliya yi. Iyi. With my Bible. Bibiliya yangiri hehera. Abura Bibiliya. I don't know where my Bible is. Have you seen my Bible? Sindi kwibuka hano Bibiliya yangiri hariyo muri kurebara. Bibiliya. Bible. Right, we could pray without. Ariko nari bitwasenga tutanayifite Bibiliya nari. Shaka nabasengere. Dear Lord, ati nyagasani. how humble this meal may be, do send us your blessings. Utwoherereza imigisha yawe rifunguro ridutunge. Amen. Dumba kabarangije gusenga tayari. Sheri. Yarari mavuga nguki. Yarari masenga Imana mwana. Sheri uyu. My love abamaze gucoka shaba amaze iminsi myinshi mu ishyamba. Bamaze iminsi myinshi mu ishyamba shawo. Baracotse barananiwe. Akuru umugore yahise agwa agacuho babyita kugwa agacuho harya. Umugore yahise agwa agacuho abananiwe. Iminsi imaze kuba myinshi. Ebe. Segura ko umugore yagasinziriye. Mbika hakuno. Ngo bafite akazi kenshi ko gukora nta mpamvu yo kuguma hano. Abana ntibaraboneka iri shyamba ntibarabivamo. Muze zangwendo nimba yarabakwepeye nawe ni ibindi. Ebe. Chegachi. Nakoze sub, share na comment. Twiyama abantu kandi baza ngo muza kwamamariza muri comment zacu. Muhoshi. Mugende duha amahoro. Hello. Yewe.
Yes, hello. Yego. Coming back. Genda itangaruka Take care sibyo? of my wife. Umugore wanje mwiteho. Aribi. Okay. It's okay dumba. Umujangwe rishaho. Umugabo yakomeje mu ishyamba ajye guhiga abana. Dumba nawe yasigaye hakuno. Sigarane n'umukobwa bamwitaho gake gake. Umugabo we ni umumisiyoneri yaje mwiri shyamba aje kwisengera. Yaje gusenga w'imyuka mibi ntijye imwegera sinzi impamvu. Bicaho byirukanka akabyumva bigenda ariko ntibijya bimugeraho. Gusa Bibiliya ye nawe yayibuze. Turacyari muri rya shyamba. Uri hakuno ko yagakangutse. Uwe mama ari? Umugabo wanjye ari he? Umugabo wanjye ari he? Umugabo wawe yagiye. Yagiye gushaka. Noneho ntibari kumvikana no mu rurimi. Uyu mugore umenya atazi icyongereza. Uyu mugabo nawe ntiyumva igifaransa. Nyagasani. Nyagasani. Yakangutse abura umugore we, umugabo wiwe. Abuze umugabo we. Umugore hakuno yabuze umugabo. Kandi ubundi ntiyashaka bongera no biramurenga. Wanyiciye umugabo, ubwo ni wanyiciye umugabo. Oya byigumanire. Sitaki byigumanire. Please believe me, madam. Please. Nyizera ariko mada, nyizera wo kabyaro. It's going to rain. Let's go inside. Reka tujyemo indani ahubwo imvura igiye kugwa. Tujyemo indani. Uje kuruhuka. It must be so. Ngiye nshakira umugabo wanjye nta kindi nshaka. Dumba nkwiyame, dumba. I'm so sorry, madam. Babarire mada. Cyacingukaho. Ndakwiyame. Hey. Please, he's over there. He will be right back. Yagiye hariya arahita agaruka mwana w'umugore wigira ikibazo. Let's get some shelter. Reka tujye kugama. Wapi ndakwiyamye. Umugore amaze guhahamuka ku buryo buri kantu kose kari kumubaho. Ariko uhita agapanika ku rwego rwo hejuru to. Tangiye kurwana n'uwari uri wamutabaye. Batangira kurwana. Wapi ntaga byumva uyu mugore bimaze kumurenga. Bimaze kuba byinshi mu mutwe we. Bimaze kuba too much muri we. Nyagasani. Hey. Please, I know he will. Genda bizaraza kugaruka. Right, because it's starting to rain. Ahubwo dore imvura itangiye kugwa, injira mu nzu wugame muko. Dore imvura itangiye kugwa. Nice and easy. Neza kandi utuje ureke guteza akavuyo. Urabona nkwanga koko ngiye dumba. Oh dear. Ngiye dumbira ishyamba koko. Niko. Tayari. Byo byarabaye. Turacyari mu ishyamba rimwe. Tukirimo. Rebe. Kumbe barakwereka. Twana aho turi wa musirikare wadutoraguye ari hakuno. Nawe aracyari muri ishyamba. Nawe ntararisohokamo. Shawe. Wa undi wakwepaga ibye nawe. Umwe wakwepaga ibye nawe yaguye. Musa. Barazanye bose bazanye na Titi Brown ngo baje gushaka Nyambo. Musa bimeze bite mambo vipi? Manager. Peto abakuye. Nababonye mu ishyamba iryo nimo nabavanye kabisa. Them alone. Bonyine yego. I don't know his mom where. Sinzi ngo mama waba bana ari hehe. How do you? I have a kid. Tora utwana turi gusakuza. Gusakuza narakubwiye ngo nako sikwiza mwiri shyamba. Utwana hano mu ishyamba. I don't know. Twana se twakoraga iki mwiri shyamba nanjye simbizi. What? Evil. Wiki ishyamba ririmo ikibi mwana. Like no. Oya reka. Happy wowe. Is it possible? Yeah. Birashoboka cyane. Like. Kumpe. Do you hear that? Shabinu nabyumvishe mwana umusa. Do you hear that? Shali. Veri mamagara. We gotta go. Tugende mwana. Kumbi nimba ninduri guhamagara. Babayita bacaho. Nta kintu bashaka kugonganira naco mwiri shyamba cyane ko noneho bafite n'utwana kumbe. Kumbe wahamagara ni nyina w'abana. Dore garagera hano abana babatwaye. Bikanze umuntu bahita bacaho. Kumbe ni nyina w'abana.
bitanga iki? Nahamagara bitanga iki? Ishyamba rimwe. Mwibutse gukora sub, share na comment cyangwa muri aho gusa. Muri abo kurushya iminsi. Hakuno. Barakwereka tuvuye hariya kandi nanone bigarukire hakuno. Hey! Shamba hakuno. Haruhari. Ruri mapshineka. Barakwereka Yambo wa undi twatangiye bose baza guhiga. Umwe Titi Brown yaje guhiga. Umwe cyatwaye mu bambere. Cya kinyamaswa cyitwa Soroma cyatwaye mu bambere. Nyambo ntago yapfuye. Aracyari muri iri shyamba. Ariko ahantu ari nawe ziritse amaguru, ziritse amaboko. Nibuke Nyakisa ari kumushaka, Titi Brown ari kumushaka. Hey, kiri magenda agwirirana ngo ni Titi Brown arimo arakwepa nawe ibyo yabonye mw'iri shyamba byamurenze, cyarenze umufana. Cyarenze umufana hakuno. Cyarenze umufana hakuno. Mwishyamba rimwe. Tagiye kumva amajwi ye. Ngo nta kintu ndi kumva di. Nta kintu ndi kumva. Hey! Gasani. Who's there? Hindu ni mahindani. Nyambo. Nyambo. Jabonye Nyambo. Cyari cyaraciye ibintu cyaramurunze hejuru. Ya Gasani. Hey! Kize gutya. I'm here. Diano mwana Nyambo. Diano mwana. Yaje gutabara. Ibyo atabara. Zo gutabara Nyambo. Hey! Bivuze ngo episode naho tuyirangirije episode ya kangahe? Ya 8. Tuzahure muri episode ya 9. Nta gutinda mu nzira, ubwo ni ku cyumweru gitaha. Tuzahure mukore subscribe, share, comment, mwe muyiganiraho muri iyi minsi mutanga ibitekerezo noneho aho hasi muri comment mutubwire ibyo twahindura n'ibyo dushyiramo, ubwo tuzahure muri episode ikurikiye. Ye dora gashya, dora umuganga uvura abandi nibakoremo. Nta wundi ni Buganga Kivumbi. Waba warabaswe na zimwe muri zino ndwara zikurikira: igifu, umwijima, amibe, kwikinisha, kurangiza vuba, abagore babuze imihango, umugongo udakira, umwingo, kubyimba amaguru, amarozi y'amahuhirano. Ese wa mugore waba warazinzwe rubimenye? Igisubizo nta kindi, gana Muganga Kivumbi. Ukeneye ubundi busobanuro, hamagara nimero ziri kuri screen yawe. Waba wifuza kuzamura YouTube channel yawe cyangwa izindi mbuga nkoranyambaga nka Instagram, Facebook, TikTok, Twitter, Spotify, LinkedIn, Snapchat ndetse n'izindi nyinshi, vibrantband.com nicyo gisubizo. Fungura account kuri vibrantband.com maze uryoherwe n'ibyiza byayo. Ukeneye ibindi bisobanuro bariza kuri telefone ngendanwa 0787 9716 07. Vibrantband.com isi kubere nk'umudugudu.